nasang, la'bi lako olona Bapak Pastor, tu mintu'na pa'inan melota, passambayanganta, karapasanta, kikua lako kaleta, kurre sumanga' tu iannato. Na sitarru'na, iamotu kada mamali' la naparampo keluarga lako kita sola nasang, na lako olona papa'na Alan tu nasipatuimo keluarga, na parampoi tu iannato. Waktu kisorong. Tabe' lako Bapak Pastor, lako mintu' sangayokana pengantar. Tabe' lako to parengnge'. Tabe' lako to ma'parenta. Tabe' lako kupoambe'na, kupoindo'na. Na tabe' lako mintu' kupoadinna, kuposiunu' lako panitia. Bai den sidi' la kijelaskan te almarhum, susinna to kumua kita keluarga Sangaliatungan tarasa sola nasang disanga kehilangan. Matumbai nikua kehilanganki'? Karena satu karisma atau satu tauladan yang mungkin selama ini tu nasa'bu' tau lan Sangaliatungan to kumua umpokada kada tongan lan disanga la nanai menggaronto' tondok ma'lalan ada'. Tapi itu tidak sempurna. Taenna la sempurna. Apa ianna den ma'dokko-dokko sola, biasanna nakua, te'ak pokadai tu te'na pakkutiroi, tu na biasanna nanai sisala tau dio, atau nasanga kumua tu tang la napomelona tau. Apa iaku ma'kada, biasanna nakua, kassara'na biasa lako rupa tau. Nakui, tapi niat yang dimaksud dalam dirinya adalah demi kebaikan, demi menjunjung tinggi adat yang siporipadang. Susito tu garis besarna te mbe'ki do tomatuangki, nene'mi te mai ampoki sola nasang, mintu'ki rara buku. Tapi kukua umbai te la taka'tu rannu, tantu muncul omo tu karisma-karisma ba'tu tauladan lan pa'rapuan. Iamo te la kitimang ma'kurre sumanga' lan buang issi penaangki mintu' keluarga, ungkapan hati kepada kita semua, terutama Bapak Pastor yang sudah mengantar kita, memberikan bekal kepada kita semua, rumpun keluarga, menghibur kita semua demi iman kita masing-masing. Lako pengantar selama ini membantu pastor, membantu kita dalam doa-doa. Kikua kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kikua duka la ma'kurre sumanga'kan lako to parengnge' selama ini berperan aktif yang benar-benar menerapkan adat. Den upa' na iate adat menjadi pegangan, susi duka to naparampo pastor nina, anna Puang Matua mora umpabalai. Te'ki mampu, ba'tu te'ta mampu mintu'ki rumpun la umpabalai, den upa' anna Puang Matua mora pabalai lako kaleta simisa'-misa'ta. Kikua duka ma'kurre sumanga' lako panitia yang bersusah payah, yang betul kami kemarin itu merasakan, ya, mungkin sedikit catatan bagi kita, lan misa'-misa' tondok. Ia pole'na te bangta padan toe mai, sibuda kopi diru'. Sirangianangki dolo alang mangiru' kopi. Kurang-kurang attu kada makundun-kundun. Me'elok kikua lako panitia kurre sumanga'. Susi duka te to mpanduki MC. Saya juga kaget kemarin. Kok begitu beda dengan yang lain? Beda-beda. Tapi makna adalah demi tapomelona sola nasang, napomelo tondok, tipomeloi keluarga. Maleki inde tere kita pantunuan, yang sangat kita rasakan. Begitu indah dan bagus. Inilah mungkin yang sedikit kita menjadi catatan. Jadi kikua lako panitia sola MC kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kikua duka la ma'kurre sumanga'kan lako pa'tondokan. Manende duka te kunentiroi, te bangki metamba kumaloki nala pengkarangan. Ke'de'ki io mai to ongan-ongan banuanta, tatangkena nasang mamo to mai apa la taparallui sola nasang. Dan saya secara pribadi memang saya merasakan sendiri begitu susah kita menjelaskan. Namu bulunangkori, namu tallangari, tapi itu lebih di atas, yang lebih tinggi. Jadi memang ada di dalam firman Tuhan, dari yang terkecil menjadi yang terbesar. Apabila keikhlasan, ketulusan, dan kerjasamanya yang bagus. Tang kibela la kipabalai. Tapi la dipassande lako to tumampata sola nasang den upa na Puang Matua umpabalai. Susi duka la kikua kurre sumanga' lako PKK, indo'-indo'ki, siunu'ki, iakku male sumalong lo' pollo' banua lo' luanu. Sangat-sangat bagus. Candaan-candaan, sapaan-sapaan, tidak ada duanya. Itulah memperkokoh kita semua. Yang tae' kibisa bayangkanni, kita rumpun keluarga, terutama kami anak-anak te siambe' tu nakabe ampangmo to tumampata. Kurre sumanga' lako den pambe'ki, satu-satunya yang figur mengkani pendapat yang bagus, saran yang bagus. Kikua lako mbe'ki biasanna, kikua sala tongan mbe', denpokomi kipodiata. Apa la mipokada mbe', tantu tae'mi la kui kumua, iate bati'ku, iate keluarga, kenna den napogau' na kasalan. Tapi na niat baik tu kamu to matuangki, la'pa-la'paikanni selama ini, kikua kurre sumanga' lako kalemi. Mbai padamo to tu la kuparampo lako kita sola nasang. Apa mintu'ki' rupa tau, nang den bangki' malamma, nang den bangki' kekurangan. Tidak ada yang sempurna, tapi ketidaksempurnaan itu membawa kita kebaikan. Mengevaluasi apa yang kurang dalam diri kita. Itulah yang kita evaluasi sebagai manusia yang tidak sempurna. Jadi, dengki' mani sikundung-kundung kada, kikua, da'mi male mpakinalloi lako ongan-ongan banuanta sola nasang. Tatampeanni inde te tarampak, talamunni rokko padang, anta patutui batu matipang. Dennopa anna Puang Matua umpassakkeki' sola nasang, bai padamo to, kurre sumanga'. Ya, kurre sumanga' lako Papa Alan, to mangka ussorong kada mamali', ungkapan kurre sumanga' lako kita sola nasang, lako kalena dikua kurre sumanga'. Na sitarru'na, bai la meaki' sau' to rinding ba'tu ma'parempe' dolo, tamane ma'pattobang dikollong. Apa dolo mai to lako lo mala'bi'na Bapak Pastor, bisaraka mi ma'dokko moyo alang dolo. Na bai la kipokada lako kaleta sola nasang, la'bi lako kamu, bali datunna indo'ku, bali datunna te siambe' do, le'to barra'na, anak nadadian ampo, to la mamali'pa tiro rupanna inde do siambe', bai bisa pade dibungka to pattinna na ditiro, na mangka to ditutu' sule, na diparempe' sau' to rinding la mennulu rokkomo. Jadi, ko kendekmo kumilangan, na kita keluarga, ko tae' dukara na matumba, ko kendek langan ta